mahita siya po ete kamasapulan. Rin mahita niyo ko niyo. Amin. Google baka muna. Mari.
Horas Madihita Saluhutna. Selamat hari Minggu. Parahado HKBP Kebayoran Baru, pasahaton tabe Madihita Saluhutna, na rotu bagas joroni tuhata, dohotu hamu naman dohoti parminggota, sian bagas tabe, dohot inganan na asing, marhite live streaming. Andorang sotepuka parminggota, martangyang na hohom mahita di bagasan rohat tabe. Amin. Tapuji ma debata marhite ende sian buku ende nomor 550 sia ayat sada dohot 2. Mahita jongjong. Marhite-hite guarni debata ama, dohot guarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot guarni todi parbadia, na tumopal langit dohot tanoon. Amen. Hurajumi akkasitaunon di hasyanganon, hirana soada do martibakon hasangapon, si papataron na tuhita sogot. Haleluya. Martangyang mahita, ali Tuhan debata, pargogona sohatu dosan, sailehon madihami haporsyaon na mangulu, asa toktong hami porsea di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Topa marohanayas di bagasan hami, jala paimbaru rohanami, jala pasitong, sai pahot mahaporsyon nami, asa hot jala sonang rohanami, marningot nong sesa dosa nami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Hudul maham. Marende mahita sian buku ende nomor 31 ayat 3 dohot 4.
Tangihon hamu mapatik ni debata ima sian sada Petrus 5 ayat ono. Atong patutoru hamu madirimuna tutoru ni tangani debata nagogoi asa dipatimbu hamu ditikinai. Atong rap mangidogogo mahita tu debata lau mangulahon patikna. Ale Tuhan debata, Saya saya pargogoi mahami, mangulahon na hombar Tuhan tikmi. Amin. Marende mahita sian buku ende nomor 221 ayat 5 dohot ono. Naeng tarsulang dinai, di mauli dalani, atau mahulah tu Yesus, pamalum rohaki. Rim mahita jongjong. Tatopoti madosata tujolo ni debata martangiang mahita. Ali Tuhan debata nabadia jalana bonar. Para si roha jala partalup ni roha jalana basar doho. Sai marpangulahi maroham midahami. Dibaheni sai sesa masudei dosa nami. Dang adong nahu pasangapon hami dukkoni alsini roham. Hati goran na pinatupani anak mudo nahu pasangahon hami tujolo. Dibaheni pasonang jala apuli mahami akan nahinop hop ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Baga-bagani debata taringot tu hasesani dosata. Adong do dihita sintuani malim na songoni na hudul disiamu ni habangsa ni hatongamon di banua gijang. Dibaheni tarbain ibana do pangulohon ro di ujungna akana sandok ro tu debata marhite-hite ibana. Na mangolu do ibana toktong asa ditangyakon nasida. Hasangapon madi dibata na digijang. Amin. Hudul mahamu. Marende mahita sian buku ende nomor 265 ayat 2.
hatani debata turpuk epistel di mingguta sadarion imana tarsurat di Heber bindu onom ayat 17 sahatro di ayat 20. Ia debata warido dipake lau patuduhon tu akasitean baga-bagai tahina naso olo mubai. Asada botan apo-apo namar gogo hita, horhoni nina dua patinandaan, naso olo muba, ay naso tarbain debata margabus, tusido hita marhaporusan, lao marsitiopan tu pakirimon nadi jolotai. Nasongon sao ditondita doi, nahot jalana togu, nama norusi sahat tu bagasan ni ribe-ribei. Tusido bongot patu jolota, ima Jesus, nong gabe sintua ni malim saleleng-leleng na, mangihuton horong ni si Melkisedek. Ido sahatna, martua do na tumangihon hatani debata, jala na piopsa. Amen. Marende mahita, laos jongjong mahamu. Tahat tidak kon mahaporsiatai, songanahina tidak kon idongata sahaporsiaon, disandok portibion, rap mahita mandok, au porsea di debata Jehovah, ido ama pargogo nasa hatu dosan, natumo palangit dohot tano, au porsea di Jesus Kristus, anak ni debata Jehovah nasa sadai, imana tini buhoni si Maria, naga begabian sianton di parbadia, andorang sohabubon. Ido tuhata na tumahon na bernit, di panghuman ni silatus, na mate tarpajal do ibana di hau pinar silang, na tuatu banua torudung di tanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaik tu surgo, lahudo tu siamu ni debata Jehovah, amanai pargogo nasa hatu dosani, disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangolu, dohot na mate. Au porsea ditondi parbadia, celadong sada huria na badia, huria hatopani halak Kristen akka na badia, dohot dihasesiani dosa, dohot dihatai na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot dihangoluan nasora suda. Amin. Hudul mahamu. Tabege matikting di mingguta sadarion. Titing di Huriata Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada. Guarni Minggu. Sadarion ima Minggu pasapulu siahon.
dung Trinitatis dohot topik debata na manotong napa duahon titing naing marbagas titing parjolo naing majalo pasu-pasu parbogason ma Goar Alfonso de Albuquerque Daniel Saud Hutagalung anak niamata Situa Leo Asalan Marsari Hutagalung tubuh ni inata Henita Sondang Persaulian Burus Morakir alamat Jalan Taman Marga Satwa nomor 40 Sia Jati Padang Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran dohot oranna Goar Devi Alexandra Boru Tapubolon Boruni Amata Tony Rianto Tapubolon Tubuni Inata Elizabeth Lamria Boru Hutapea alamat Jalan Duku Jamrut Blok T 12 nomor 26 Bekasi Timur Huria HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran Pamas-masuon di hari Sabtu tanggal 23 Oktober 2020 sada pukul 10 WIB di HKBP Kebayoran Baru Resort Kebayoran na patuluhon parjamita di Bagasan Sadarion. Sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada. Namar jamita di Parmingguon Bahasa Batak pukul 8 WIB ima Padita MO Tapubolon manang Padita pensiun HKBP. Napaupaton Dewan Koinonia Seksi Remaja Sadarion Minggu tanggal 10 Oktober 2020 sada di Patupa Huriat todo acara Witolk Remaja napa tuluhon tu anak kota horong remaja pinangido tu akan atoras asa dohot memotivasi aka anak kotai Lau madohoti we talk on. Jadwal boima tajaha di titing cetak. Na palimahon. Dewan Marturia. Di Patupa seksi musik do pelatihan musik dohot tema harmonisasi permainan alat musik. Pembicara Ibu Widya Tristanti komposer orkestra. Nah di Patupa Sadarion tanggal 10 Oktober pukul 10.14 WIB. Hari Minggu tanggal 10 pitu dohot hari Minggu tanggal 24 Oktober 2020 sada pukul 10.15 WIB. Maringanan di gereja dohot marhite live streaming pinangido tu sude pemain musik asama dohoti pelatihani napaunopon Dewan Diakonia hari Kamis tanggal 14 Oktober 2020 sada pukul 8 WIB di Patupado senam bersama ima marhite media Zoom namardomu tu ulang tahun napa 10 onopon kelompok senam sehat HKBP Kebayoran Baru instruktur senam Situa Nyonya Ida Manur Siagian Boru Simajutak pinangido tu sude ruas asama dohoti ulauni acara dohot ling Zoom boima tajaha di warta cetak napa pituhon selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot ulang tahun Ari Parbogason. Parhalado dohot ruas ni Huriata pasahaton selamat ulang tahun Ari Hatutubu dohot selamat ulang tahun Ari Parbogason.
tusude ruas ni huria na tubu manang marbagas di tanggal 10 sahatu 16 Oktober 2021. Saya tuhat tama nama masu-masu molotung adong ruas ni huriata naso tersurat dope guarna di titing na ulang tahun ni. Tapa bua ma tu ganup situa di sektor nabi manang tu sekretariat. Napa waluhon na parpudi. Aka titing naso ni jahahon hobar tu titing cetak sadarion dengan mata jaha. Songonima saha ni titing di huriata di bagasan minggu sadarion. Taingot bema manangnya koni tujolo ni tuhata. Persembahan pujian sian paduan suara Kesia secara virtual. Marende mahita huhut papungu pelean. Sai
Damini debatana sumurung sian salhuna roha, imana mangaramuti, hati-hati pikiran nang rohamu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas Madita, selamat hari Minggu. Tu sudah ruas HKBP Kebayoran Baru Nadohat Nuaing beribadah di gereja langsung ini na mengikuti live streaming di Inganat Tabi. Kami nga takas nakid di pabuha di warta pati tetap bolon nga pensiun ngaya berjami datang tu son itiki kami padita di Sudirman da Julalai ngaliling bi. Inata dijabu buru purba untuk sekedar saja dong gue disonton dong nami situ manahan tubing imai botoni apalah nanyalatnya kaku do inang bau isan. Nah kebetulan organis Islam. Ima jora songo perkenalan turbuk jamita diita di minggu tersadadio ni masian buku Job Bidu 20 memuka sian ayat 10 sahatu dia 10 pitu hujah madihita alai anggo ibana diboto do dalaku tuk sura diuji ibana au songon sere napitama au haruar sai marsi hohot do patu majujur bogasna sai hui hutihu do dalana dang dung mani bilau dang dung hulaosi tona naruar siapa manganna kumudang duhura duti hataka naruar siapa manganna asa hangulwaku sendiri alai tahe parhata sadado anggo ibana tungi se manatuk manogang ibana jala guru lomo nerohana do dipasaut sai na paujungun na do sakap ni rohana hian taringo tuau jala tung nama ragam do akasi songoni di bagasan rohana ima alana ubai tuk tarsonggot au maradu pembuhina molo sapala kupikiri akahitir doau mida ibana nunga de batama bibiari rohaku jala nasun hinagugui mabuk bahyau aidang nyan magor haku anggomida holum ni parnidaku manang mida au sadiri pe nahinukupan ni haholomon nuain ido sa na jamita na duk paru kilo na duk tapet ditiki si tawanon pandemi na dukon pikir pola gajang bejolo tadi ngot tujuh, bodoh onokku ada baiknya HKBP semua sebenarnya orang Kristen harus mencari sesuatu makna yang menurut saya sangat mengarahkan, sangat menentukan dalam kehidupan Kristen. Melodang boy ditakubi, lo jahita nagabi Kristen itu. Kitab Ayub itu berbicara tentang sebenarnya makna hidup. Di paingot hidup tu hita taringot tu makna hidup jala padumu tu epistel pe tujuan hidup. Molo dong jelas makna hidup ni halak. Bado dono nate daung lapatan hari do bornge disi. Panjang umur pun tidak ada artinya. Mau beragama pedang, tidak beragama pun tidak punya arti gitu. Lu jadonya. Karejo, cari harta, cari pangkat. Susah bana. Walan nahumalia kaliang isi, mulai suku nalatu dia orang ibotoi. Mulai hamurau di dokon, sona boleh tujuan hidup hamurau. Mulai tujuan hidup, lo mado sampai mata pi bakodoh tu ibanyani. Bawa terus. Pangkat juga tidak. Gelar juga tidak. Jadi kau jelas doa tujuan hidup asa bermakna sudah detik-detik jam-jam kehidupan kita. Kitab Ayub itu berbicara tentang makna. Jadi gurang ku halak selama
Saya itakut si Job laho pasal tu na di rohana muse. Ibu si Job kabe mangapuli. Ingot si Jobi. Dimula nai pait ibana alai dujung na mamora do inna. Mana ada maksud kitab Ayub seperti itu? Ibanda si pata mangapuli pe kon hati-hati do. Do tu nama balu poso. Dang di botoho sonari. Boto mudo muse sai tu na denggad do sakak ni debata di seluhut inna. Balas marohani nama balu amamai. Ido tutu ini mana? Hati-hati do ita. Molo kitab Ayub itu pengapolion. Molo di episteli dokon apo-apo na pagugu roha to strong encouragement. Lebih tepat kurang hatan itu. Jadi keberanian, keteguhan iman, langkah manang HP, manang na pahit atau manis, mamora atau pogos, sehat atau sakit, langkahnya tetap dak tergantung gimana tuh situasi na sedang. Itu dang murah-murah majalo hatasian lang bali ang agiasan alale sama si Job. Ayalen si Job manamang gombarhon adu warna moralitas manang filosofi hidup ni zaman ngayon karena moderno. Akay agama pinasonnya agama sukses. Molo holap bugos halak mabalu. Ngadaw horo debata sa di mana indah. Namurado hita madukot. Ang iban natar pasu-pasu may indah. Ano lapatan ni pasu-pasu di gereja ya? Kristenon. Pasu-pasu itu yang pasti akan menjadi berkat bagi orang lain juga. Itu pasu-pasu. Mulu rezeki beda. Udang du sudi namora natar pasu-pasu daw. Dapat rezeki ya. Tar pasu-pasu cek. Kami pasu-pasu di mana-mana ngidang hidup. Hidup natar pasu-pasu. Ayub di leoni matuhita wa majusada apala nama cerga sitio pun dingulur. Nah hamai. Hidup gimana kan? Tuhan yang memberi, Tuhan yang mengambil. Marsai marah doa tubuh, marsai marah borhat. Itu kan sepertinya sederhana. Tetapi sesungguh-sungguhnya ileoni matuhita paling sedikit manang napigahal na piting di ngulun. Ahamay. Manangisa na mga kuis ilelo do di ngulun no, dia akan dimampukan untuk berpikir normal. Ima. Normal. Molo normal lapatan na mamora pe normal ibana. Madabu pe tiba-tiba tua peguson normal tak pola piturson hirana kehilangan segala-galanya. Mabalu pe tonggo sedihnya na normal, naik pangkat be normal, digusur pesiap mangkat na tidak terlalu seperti orang sudah habislah segala-galanya begitu. Imam Molo mampu halak satu filosofi kehidupan ini adalah pemberian saja. Imam Senjob nga toho di nguluhon halak nama bigi nama dokon Alkitab doon itu gunakin apalagi kita halak Batak umumnya timur ini sebetulnya orang-orang timur Batak ay na mabaik habata hota kebilang jelas na toho Kristen alami masih buat na nabi do sini habata ko pe buat dodong sita-sitana ha Kristen dodong sita-sitana si pata memakira na pajupang hira na pajupang alay sa sitona ya ada point of harmony tetapi juga point of conflict. See.
jala nasusana berudak tasadari na konflik dui tua porsial. Tadok majolo nang da adong kaya nama dotoy wada mang molo pamana mula dong efurus sia sada marga itu ribenda sida mai gabe syukuran inna. Jadi molo hola padita dak syukuran. Padita resok apalagi padita dibantukan namsi. Amang Tuhan yojopu Tuhan. Ayah haru lapatan di HP hai porusun haru lapatan di HP di tahun di amion. Ketung bepe jadi hado hujabu kuni Dr. Warnick, The Living Christ and the Dying Heathenism. Idokibana dukubereng tapatakon dukuberek perkembangan ni hak Kristianono di Tanah Batak dung roha majuon. Di mana saya takut bahwa pada akhirnya kekristenan itu hanya sekedar lapisan saja. Kalau lapis perdulu di sandiwara di intinya sukses. Jadi bijono kita tua modernisasi, tua roh zaman. Sudah bijono kami takut. Itu kan persaingan ketat ya bagus. Berlomba-lomba untuk how to be number one. Hidup anda muludung anak konda pe nomor rohana pabuahon rapatan dan ahon molate di tuha padita lulus do jala tu dua namu saya lulus tu UGM do tu UI. Tu dia damang dan ahon bainotah ini mana soni tu iba soni. Alai molo tu UNJ do masuk jangi pabuai tu paditai. Mau apalagi mau lokal testing. Ai Holland mau pala si job, bamu siapa bahu ni? Ya lagi. Selamat tinggal Tuhan hidup. Belum sama si job. Hado Tuhan ini. Tiga hari pajupang do takana mengalami ke ya luar biasa do memang kesedihan ni. Kona kuat do. Alai sampai do kibana rupanya ya hado Tuhan. Au burju marhuria burju sonon. Mana ngah kegiatan di kuliah tetap kuliah roh aku jalan tohodot toh. Itu bukan ngomong aja ya. Kita juga terkejut kalau dari sudut itu. Alai memang tu dia do tujuan ni mau masuk kita ke Kristen. Asama mora wala Batak pe boidi dak usah ke Kristen. Malah Batak tulian habis-habisan fight. Itu tuh dak peduli. Walau Hendrik Kramer madokon sebetulnya halak Batak udang tuluhain na raka gabio kamura kasangapon di mana do. Anggodungan ni hasangapon ni si Hendrik Kramer tulu bulan di mana menyelidiki di Tamanuli. Anggodungan ni hasangapon harta hagap pertuturon tinggal. Hasangapon. Jefurus hasangapon pendeta Pareses hasangapon. Toh madinok ngijo Jefurus Dr. John Warnick. Tohodo sandiwara do. Jadi painggot turpukomba hita inake parjolo normal jala napaduahon sehat. Moloding boto halak hidup saya ini adalah pemberian saja dia akan lebih sehat. Boto hamudo beda dina sehat. Namar saya kata boto do. Molo namar saya holana laso dilio tamudo minum. Laso parloho kamu dosan nakingan ayah ada ubatu nalak muhana ma'au Tuhan itu kalau tu diri ina dipikiri mulu dunggang namar sahih talak berpikir berengok kirana sehat meluzungi olahragawan tapi kalau sudah begitu berpikirnya tolong sembuhlah malum maho bolong masalah anak kamu kok saya berhasil sudah malum maho itu mulai kau beres dua suami kau na burju nama suami manang istri ipa sama dok mulate ho malum mah sembuhkan dirimu pergi kepada Tuhan sembuh adong kau sada ina adong sada Lasarupa pangalahon ni pasangan na.
Laidok amatay mula to dope Tuhan. Boy di ko na songon dong sa repek kuno. Sila leo dito kemana? So ni nanginatay. Wala ta matuhan. Tuk songon ni pe sila lo mo to margugo mau bain. Maka mulai tehoni gitu sehat dia. Jadi ada boy halak melayani biang kok halak nomor sahid do. Melayani diri di. Muludang mampu bi halak berpikir untuk memberikan sesuatu kepada orang lain yang dia punya. Dan dia mampu untuk itu, sakit, sembuhlah. Baca kitab Ayub. Itu. Macai dengar do. Si pata nakpe saido si isado do kata nasa silumina madoko nak kutu tu dia nina pandemion. Alai molo saya uparwa molo pani gabiadong gosapaan kerohanian itu. Taruh sudah prokes nih, cuci tangan, bersihkanlah, jangan sembarang pegang apa-apa saja. Apalagi kalau mau bergaul dengan keluargamu, bersihkan mau makan juga, jangan asal makan apa saja yang kamu pegang. Bersihkan tanganmu. Bersihkan pekerjaanmu dulu. Sehat toh, sehat toh. Tak sudi. Pakai masker. Itu kan agar ya nafas dari luar juga, kita juga tidak memberikan nafas. Kalau kita sakit tidak membawa membaik halak mersahit, halak na mersahit pedang masuk tu kita. Husip-husip na manegai tu kesejahteraan bedang di jalo kita pedang mangaleo husip-husip na manugai manegai kesejahteraan di dongan mana keluarga manangisi kan ono gusip soni ono do kita kan eda alai sotong aro hamina ayah ro eda dak tabu kulala hatani inatasianu nakinga di pumata tuho taringo tuho inna. Hamu majo dong ado biasa na ido inatan nama begi ayah orang ido itu nilo ayah mo ngapasti lang enak begi ubi elai bahasa ikut dono ayah orang ido alas mau nang ngacik roham dah ni mana musing dia ngacik rohana mulung nama nyakiti alai ko setul tulon dari honda na sobana marohap tu HP ngapala soni hatan ang ibabu tu inem sedo pakai masker. Udah tahu virus corona mau dibawa masih bukan langsung lagi gitu. Jadi bonido na apalagi medok ngaikan jangan berkerumun nini. Ibu tahu mudo. Hado hubigi di holsohon huriata HKBP bahwa telah semakin merosot orang yang mengikuti ibadah. Inna 20%, 30%. Dan mari kita tangisi semua keadaan yang menyedihkan ini. Inna supaya kita bangkit. Oh. Jangan berkerumunlah. Kalau berkerumun sehatlah itu. Ai gudangi sihol sohol ni halak Kristen di Portibon, gereja-gereja di Portibon dan jumlah yang mengikuti ibadah bukan jumlah orang Kristen yang sesungguhnya. Bodoh lah di gereja berbedai, nasa pungu pe berbedai, sama-sama punguan ini dua laki, masih serbengat dua laki, berkerumun. Sambil bawa penyakit. Janganlah. Kita jaga mahai. Jadi intinya sehatlah, sehat. Mari kita kejar kesehatan. Udah kalau mau kita diberi halak. Atau ketika kita pun lagi sakit, lagi menderita, kita lah seperti Ayub ini kehilangan banyak hal
mulu kehilangannya sebetulnya dan bahasa ni Ayub B. Mulu di Ayub ala pemberian udah kehilangan guarra pindah tangan. Sona milik nai dang milik na. Mulu milik ni baru benda kehilangan. Milikmu suami mi, milikmu istri mi, milikmu anak mi, baru katakan kehilangan. Orang yang dikasih itu kan agak juga sedikit perlu mungkin diperiksa gitulah. Jadi memang dipayungot alaya pala masjid abudu hulala alay padumo museng tu episteli. Anggo nadi hodo nadi ayupon sebetulnya masjid gudang dipayungoti ay wado hamu alak bataki orientasi hidupmu sudia itu sebetulnya. Ahadu nom marga di hamu. Molo iya tu nagudang sebetulnya siapa sodo pedisi. Contohnya bagaimana sudah ayang anggo dung mar gereja tak kau lu halak meluras ni HKBP lau gabe tu mar minggu tu gereja ni hakai. Minggu tu gereja ni apalagi dok Pentakosta mana kanas. Tahu be ketak doh hitang gusi. Alai molulung marulau nadat dan isukun harga gereja di dia doang kota ni gereja dia dah. Jadi ipit kasih pada sodo sasawati keto pada dia sebetulnya imat di para anggota di gereja barang apa itu gitu menambah sedikit identitas baru. Nah, jadi ala kita kan doraku 110 tahun akan HKBP perayaan mulu nama tu halak saya danak perrohorna kan enggak enak juga lah di dunia ini saja pun itu enggak begitu agak badot pakai lalam mulu songoni nama songoni binian. Jadi arah di pelayanan ni hudiata ikon semakin di namura kita nama kutip ayati terus. Sahira nang hatana tu si Job si Joshua pe sahira tu hata tu sudi bias tu sudi hatana tu si Ayub duk sugi demak. Jadi sahira makatai tu hatai gabehira tabai jutan hatani bibelon gabehira kata-kata mutiara tu. Kutip saja begitu. Jadi HP hatani bibeli kan mulun akapakatian personal ni tu hatu personal ni jolma. Jadi ada konteks, ada situasi pada saat itu yang memang membuat Tuhan bicara seperti itu. Ulo solbatan na kami guna liwat du tayo naro kata ni ngai saluhu naro marpanupat tu nadinggan diakka na marholong ni roha di debati hita akan na marholong ni rohin na hitai mulu di Paulus isemai. Saya kira di bado hitan mau pikirai to. Terbuat pedus tu hitan na ni si Paulus sisi. Alanya memang gait 2 juta mambayan mambere ngayati batol ma ndapeti ngaung do hono gabihira upama ya sa bumi dana do masuk iban upama suku marwanya karena tu kan. Jadi mulai lagi molo gereja Kebayoran Baru kan termasuk molo di Jakarta kesibuan gor mudah. Ka toko-toko ni ala bata isodo kudangan. Nah gabe toko ni Kristen tu. Jadi itu benda lah patah dak pola mabiara madogi itu kita. Nakingadi ala weto ngakana lebih dewasa nama solma di sombar pikir. Kalau lebih sehat tengah kena marsahid batin marsahid jiwa. Kalau lebih sehat bisa memeriksa diri sendiri. Jadi molo asa margugo strong and courageous man memiliki kekuatan keberanian itu untuk menempuh kehidupan ini agi ape idotto agi ape si Job ibana adang dat mungkin do si tau do si Job daw ay harus si Job idotto haru halak Kristen ditikini
tulisan Hebri, Ibrani, akan menderita luar biasa siksa tua laki song kalak Kristen diujui dak pola dak sohna di Indonesia dang di berdikoni. Boy ikon di wala pertahat to dope alanya ala memang ingot di mana boy doko kan pola diwari hon debata. Allah bersumpah. Molo sumpah ni debata pedang harga bahwa besok setelah yang memang selalu akan berakhir ini akan kita tinggalkan, memang sudah ada lagi di sana. Olah ni do lalah hasurung atas yang nakasih. Dengar do, jemololak tatiup hasurungan ibe, ba sarupa itarak marsahi dot tala. Teologi sukses masudi, agama sukses masudi. Pabuan atau hodongan ni debata sukses nguluna sudi. Balapatane sukses gabe mamora sangap ba, gabe tuluha mula do nang pasto sunok ngi John Neswarneki amang se ubujahe amang ay nato hodo Tuhan ama pergugui mami kala kesebatakon asa lebih sehat kami, lebih bahagia kami na mangulon apapun yang terjadi ketika kami miskin, ketika kami tidak punya keturunan, tidak punya saudara-saudara lain. Kok kamu jomolo halak batak na Kristen mana lain dang paparandak tu. Nga mar 30 tahun kalahi jalan ngama tua be suami istri dengan orang anak korna. Mulala bata do ay tabudui ba ma do hono mutusi do hono mumuseng son si jayu pidoi leno de bata do museng sadati kiso madua lobit papara menemu tonggo teologi suksesi tongga kana di portibion do arah da sudi akan ala salpo sudi HP mau lolos salpo, bambe non nila salpo mabek kita bahagia tetap, nggak ada itu. Ima so si pahingot, waduh sawatik mata buat sian buku jopon, jalala si padomu nak ingatu surat beri, ya asima rohani Tuhan ngomah, ya step by step, nangit. Tetap tapareso kritis itu sebetulnya molo na molo dung halak nomor 2 to silelo dung lo kritis di mana moliro kalape amang puang sona lem hadoba sukses selamat dah ngalam tabah pe perusahaan tabah pe kahai sono kritis anggo hoba nomor 2 maho innam se kritis mabegi ayo do na tutu nomor 2 daw mulai ay mol magon nomor sugum se ngamago hatoku itu mulai tiki go pasala juara olimpiade apa dung lewati marsahi cancer muse itinggalon pasangan nam se ibana bahagia apa itu ima jadi terakhir mah banda polaudo terakhir boy dian soni awe naraku dua adong go edde draw me close to you here sering go rabi gawede draw me close to you never let me go nene jadi bolo soni maratutu de mana kan leo tugu ma auto hanjonok tu ho udang luas saudau I lay it all down again. Upasa masudi ipal tuho. Itu kepadam say to hear you say that I'm your friend. Ima dom marga di mana? Mulai magu peta ko mananga sudi asama hiata kasih bagi pingkolhon rohako persia sahabat muduau. Itu saja. Ale-alem duau. Iberna melayani pa ala-alalem do. Napus do rohako ala-alem duau. Molo pogus piau lakpo ladang baranak ko na dango po paraku cukup bagi saya that I'm your friend. To hear you say that I am your friend. Jesus. Ima molo boy ima pikir basi si Jopipe so pada umar dak palara so ni do pehita
dang mampu. Rosongoni nga abi jalan nangit may 110 tahun mahita meninggal hula batakon. How to be number one. Asa gabi halak na sedek roha hita. Kenosis, mengosongkan diri. Dan akhirnya mengerti, ya memang hidup saya ini kalau masih ada waktunya, masih ada kemungkinannya, walaupun saya sakit, saya menjadi berkat. Walaupun saya miskin, mungkin saya memberikan sesuatu yang bisa jadi berkat, menolong orang lain. Bukan dari materi, tetapi mungkin dari sikap mengatakan, saya tetap masih orang yang berharga di mata Tuhan. Itu kadasi. Ido pesan melalui rohaku manang pencerahan nabui tejalosian buku Ayub asima rohani Tuhan deluas mai mulutung sosi kope mana sebagian asima rohani Tuhan adong ma mengaroni ketiup di ngulut tabi. Amin. Bertanya maita. Oleh tema Tuhan perdinggan basa dia senderoham. Nama ngaluas sami lama nangihon hatam paingotok kami na 110 tahun HKBP di Pajong Joko jala ditugu-tugu kami sa malua kami sian partodion habatakoni ay di susaido kami Tuhan molo sa marsita-sita hagabio na moraw na sangapok kami dang dinggan ni nang tudiri nami nang dia kapar sauran nabi pe dang boy nikmatan nami kebahagiaan na sejati. Ang giat ma kebahagiaan sejati na binasa homi marhiti hatam. Sanga sitong hude hami molo so adoraso tinggalo kami hasyang ano Tuhan. Jala gabi ima jamita ima Injil sibon nami di parsauran singano pari Tuhan. Hali Tuhan bunga di zakahon tikting di huriam di sobahon di tujulom di ibadahon ali Tuhan asa marhiti tang yang nami di salu tikting ali Tuhan mangido tujulom majalo pangapudio tu akan marsak pasu-pasu tu akan rencana kerja doh taka na marulang tahun berlas roha baik pribadi mana maupun pernikahan. Secara khusus pasal time itu nanaing bajongjo pardonga saribion imena kon nami Alfonso di Kutagalung dohot Devi Alexander boru tampu bolum asiro Tuhan tugu-tugu mana sida sa bolo jongjo pardonga saribion ni toktong di pergugui Tuhan na sida laho marsihohot melamana bay roha holongi asa toho holong na berkorban dapat dinasida dak holong na mengorbankan orang lain. Ali Tuhan kadungan namin na marsahit pe asiroham nang luas na sida madili patugu ha porsyon na jala unang bago pakirimoni pabuan naong di paradi hulubi siyan na buhay yung dungon namin di asyanganon di akan na porsya di ho sutung madili na sida Tuhan patiu rohana pamalum sahit ni partodyon na Tuhan do sahit jiwa sa alam duminggan mapikir dohot bersikap tu keadaan manang ahapen na masa nahu dulu sami Tuhan. Ali Tuhan kadungan namin na subuira to tami di bason Rani kaya non alito na si matotong paherbang matotok tangamu to na sida sa luhod na Tuhan mamaso-maso marguguihon mabangalew to na sida apo-apo ng paguguhon sikap mga ruguguihon roha to din na sida na kami sa luhod na Tuhan. Ali Tuhan bolo mula kami siya bagas mo so baho kami to jumulo hamaleto ni roha nami jalala supangiro kami ma iring-iring mahami sa luhod na totong di padalanan ng ulo nami di hari-hari na nang basahon mo itu kami asa mula kami mabuha pasok-pasok mabuha kahipason
mabuan rohana normal, mabuan rohana pista sebagas coromon. Barite Yesus Kristus mau sobau kami tangi yang ililik nami tujulom. Amin. Taudutima carata meredeita hut papung pelian belgado holongmi. Jonjong maita salutna. Tapa ujung ma perminggota tatangga ko ma peliata. Ali debata manami ne di Banua Ginjang hodo haroroan ni saluhut selehon-lehon nadinggan dot nasa ulibasa na maulutus. Hu pasat hami masian na lehon mito hami pilihan nami tu ho. Sejalo may gabi uap na hukus di julum. Paso-paso may jalaramoti. Asal parasya kami pilihan opati bulhon na rajamu di tonga-tongan huriam. Dohot di portibion. Buhay ma rohanami marhiti-hiti todim. Salam mutadahami gudang ni sileon-lehon mi tu hami. Salam girgir hami manduk mauliati tuho. Marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Masalani lehon mi ondire di pamata. Hosado gogoki Lodi saluhutarta Upasa hati tuho Satuku Aliyama namin di Banua Ginjang Saya penurbadia magwarmo Saya Roma harajaon mo. Saya saut ma lomo ni roham di Banua Tongosong na di Banua Ginjang. Lehon ma tuhami sadarion hanguluan siapa hari. Saya sama dosa nami, soon panisa nami di dosa ni dongan namar dosa tuhami. Unak kami tugihon tu pangujunan.
palua mahami sian pangagung. Hai ho dona mulak mahamu di bagasan damai sudah mahamu majalo pasu-pasu sian Tuhata. Di pasu-pasu jala deramoti Tuhan debatamaho. Di sondakon Tuhan debatama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan debatama buhina tuho jala di pasor honma damena tutodem. Amin. Amin. Sudah kami parhobas di Kuriata sadarion upasa tamima tuhamo ruas di Kuriata na dohomar minggu di sol songoni nang na mengikuti live streaming dia kabagas na sidabi. Selamat hari Minggu ma di Tasalona.